Үрүҥ көмүс призера буряттар барылдаан тустууларыгар Бурятия Республикатын көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ, Россия Кубогын көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера Кирилл Эрхатуев күөх муннук. Күөх муннуктан Амматтан Сергей Татаринов ылырыллар. Бөҕөстөр төһүргэ баһаарыстатаххан иһин үс көбүөр Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан таххан турар Саха Республикатын 23 сыллаах үөрэх ыйааһын үөрүн көмүс призера 23 сылы балаҕан ыйыгар Чувашия Республикатын Чебоксары куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду успуорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона Никита Семенов Сунтаар көрөн кэбиһин доҕоттор. Эйнеканан Чувашия Республикатыгар Чебоксары куоракка аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр 28 дойду кыттыылаах улахан түһүлгэ абсолютнай чемпиона Никита Семенов Сунтаар үс көбүөргэ кыһыл тустары. Кинини утары Росгвардия Сергей Татаринов Ис дьыала министрин түһүлгэтин призера Николай Давыдов бирииһин призера уонна боксаҕа Александр Федотов бирииһигэр бүтүн Россиятааҕы турнир үрүҥ көмүс призера Сергей Татаринов күөх муннук. А көбүөргэ Тааттаттан Ньургун Малышев, Аха атырбыт бөҕөһө Николай Захаров Хапааччы бирииһигэр республика эдэрдэрин кыайыылааҕа уонна Хоту дойду хоһууна Аллайыаха улууһуттан Сергей Сэмэн Артемьев. Бары болҕомто бу көбүөргэ Аха төрдүн тоҕоһо Тоҕус тустууга республика чемпиона призера Россия спордун маастара Никита Сокуров Чурапчыттан Россия Кубогын көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера Бурятия көҥүл тустууга чемпиона Этиловскай оонньуу Барылтан тустууга үрүҥ көмүс призера Россия кубокка тустуутун чемпиона Кирилл Эртатуевы кытта тусталлар. Баал биһи киһибит Никита Сафроновка. Никита Сафронов Чурапчы чулуута Николай Тараска бирииһигэр республика түһүлгэтин чемпиона призера. А көбүргө Ньургун Малышев, Сэмэн Артемьев. Кирилл, сам поработай. Кирилл, проигрываешь, сам поработай. Синий пальцы. 85 киилэҕэ 56 киһи тустарыгар маҥнайгы кыайыыны тистэ Хоту дойду хоһууна, Хотугу муустаах муора кытылыттан Аллайыаха ааттааҕа Сэмэн Артемьев. Кирилл, поработай, время мало осталось. Хапсыһыны кыайда. Кыһыл муннуктаны Чебоксары ыытыллыбыт аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын 23 сыллаах үрүҥ көмүс призера Никита Семенов Сунтаар улууһа. Кирилл, поработай! А көбүргэнэриллаллар Михаил Сидоров Куорнай уонна Бүлүү Тыымпытыттан Саха Республикатын спортун маастара, республика улахан дьабыл хапсаҕайга үрүҥ көмүс призера Юрий Сергин приготовится от Тандо Усух Ирадой Монголия Кескил Ильинов Ижиганс ковер А от Тандат Усух Ирадой Монголия приготовится. Ньургун Багананов Дьокуускай Маалыста түһүлгэ аҕыс Хапсыгыны кыайда Хаха бөҕөһө көҥүл тустууга Российскай Федерация спортун маастара, Таалыска бириигэр республика чемпиона призера Никита Сафронов. Кини Бурятия бухатыыра, Бурятия чемпиона.